Chanchangbo ringting dejengniu aliu malummai lungrabo thaosiaklo. Maksai aliu Christian mai khat thiujiu mainiu malum kabuibo lunlungga lungralo. Nang i mainiu malum suibo ringting lunlung lenjiu lungbam ma? Chiura magenthiubo tingga, maksai kanangbo wan-ga nang i saotu maningtaolo. Dejengniu patu nangniu maningtaolo. Phuicham khe aliutu masambo Bible niu de katikhailo. Dejengniu aliu chanchangbo ringting lunlungga lungralo. Maksai aliu mainiu malum kabuibo ringtingga lungralo. Paul niu Timothy khuga paniabo thiujiu haiga raokhaibo khuangga padum 4 pariang 1 gasu tachat katangbo phuike. Aliu sibam talakge chiubora haibo ariakse Paul sairabo wan mana mibo wan-ga raokhaibo ariak khatle. Paniu haichiujiu Timothy tu kanuikhai taronjiu chamtan pikhaibo dinmibo text ga masanjiu ngao-e. Timothy nang hai chanchangjiu lungra thaosiak-e chiujiu Paul niu Timothy tu chamtan pikhai-e. Palambo delosai, number 1 ga, Tingwang niu natu naikhat ra ladjan thiurabo-e. Chanchangjiu aliu dechiujiu lungralo, dejengniu lungralo sai, Tingwang niu aliutu ladjan thiurabo-e. Verse 1 na 2 ngao sune. Atu mai ngao makge, mai si makge, wadi makge, maidi haitu kam bambo-e, chiujiu aliu din kani, din kani, sak kani, tad kani, lunlungga lungbam khai sai, magai makne chiubora, naikhat ra natu, atu, Arapiu niu ladjan thiu sune. Nang lingkhai nibo se nang gedlan rabo-e sijiu masambo ariak niu raokhaijiu bamme. Niaboga, dejengniu aliu chanchangbo ringting lungralo sai aliutu tuhoi pawan sa mibo wan-ga lungbam mide. Verse 3 gasu 5 tang phuisai ngao sune. Kanambo, kaloibo tingga, dede pad ralo sichiubo Bible ga raokhai bambo se wangtangjiu bamde. Tuhoi, tuhoi, aliuleng pawan hade. Dejengniu mainiu malum bui makbo lunlungga lungbam ralo. Number 3 ga dinjiu, dejengniu aliu chanchangbo ringting lungralo sai palambo aliu ringting hai si dunchang dunne. Verse 6 and 7, 6 nai 7 wangle. Context ga phuisai Paul Rome gu kabangkyga nimkhaijiu, pasairabo tingmiktu khuan bamga haichiujiu haibo ladse raokhaibo-e. Dinwangjiu, sao ira haichiu theng lungrabo-e sichiu simai bamma? Khangkhat niudi simakge. Aliu ringting dunchang dunne. Sijengniu dekamjiu chanchangbo ringting lungmak ralo, aliu chanchangbo ringting lungra thaosiakde. Kanamboga chiujiu chanchangbo lungkhe, chanchangjiu lungkhe palambo, chanchangjiu aliu lung-e sai, aliutu tatuan pine, verse 8 ga. Chanchangjiu aliu pa wanglan rabo tu khuan bamsai, aliutu tacheng matipbo pirun daone sichiu raokhai bamme text ga. Sijengniu aliu malummai mathiu chanchangjiu wang, pawan, pa wanglan tu khuan bamkhe. Aliu malum kabuibo ringting, mainiu kimbo ringting, mainiu malum buibo ringting ga lungkhe. Angam kamgasu, alad lui gasu, khai rili gasu, lunglianjiu lungkhe. Kaloiboga haichiujiu din kadai khalan ni-e, dejengniu aliu chanchangbo ringting lunlungga lungra siaklo. Number 1, Arapiu aliutu ladjan thiu sune. Number 2, aliu pawan sa mibo wan-ga lungjiu bamme. Number 3, aliu ringting haise tunchang tunne. Number 4, aliu leng pathuon kaden khaijiu bamne. Tunchangjiu malum kabuibo ringting lungkhe mathiu. Amen.